Ya, oke, selamat pagi, selamat berjumpa kembali bersama Sangalla TV. Dan hari ini kita akan menyiarkan langsung acara pernikahan Christine dan Pawensa. Pagi ini kita berada di Tongkonan To'Pangi, Tumanete, Sangalla. Jadi, tongkonannya mempelai laki-laki alias Pawen. Ya, ini ada pastor di sana. Oke. Itu. Sementara persiapan karena 7.30 nanti sudah meluncur ke gereja paroki Makale. Putar-putar dulu, guys. Halo, guys. Sudah tadi suruh kurina jadi apa, wah? Tanah siapa lo dapat kau ya tadi dari kita te. Nampa suruh. Nampa suruh untuk mararang-rarang sama itu tadi di. Mulai apa? Napa duka lai suruh ido tu pastor. Iya, mira. Oh. Meriantika pas emang komplit. Oke. Oke, mak banget. Iya, si Pawen lagi. Oke. Ada pisan kepala nikah. Kayaknya untuk sementara untuk didekorasi. Sementara dekorasi. tongkonan To' Pangi Tumaete. Kita berputar-putar saja. Kita berputar-putar. Apa? Mani paba'de ko pale, Pawen. Mani paba'de ko mama ambulan. Apa? Mani paba'de iya. Oh, iya. Posisi santai mau. Tengok memang. Siapa mau imamu? Lebih santai saja. Lepas tangan yang sana. Sembarang. Sembarang imamu, sembarang pertama, pertama. Ya. Boleh. Saya lagi in frame kok. Oh, in frame. Jauh na kamera mungkin, Pak. Tirek tuatto. Lagi, lagi, lagi. Satu, dua. Oke. Ada nih. Iyalah. Oke. Potong indar. Pakai pepu tuh. Ya, kayak. Oh, na sedia dulu kamu tahu. Lebih sudah lama tak tulangan. Oh, nah, biasa kita. 7:30, 7:30, le. Ada Polri. Nomor komisan, Pak Rika. Futsal, Pak. Ah? Hah? Absen. Maaf. Oh, absen. Tentu aja. Berarti ma'foto sola Pawen, Pastor. Mangka maraka? Mangka mo. Oh, mangka mo. Mangka mo. Halo, Be. Ente. Podo ya, anu sulit po. Nani oto tu, sepanjang hari kita ada motor. Memang mi dolo. Piro na pasisambung tinde to, dak apa na. Irusan ni, anu, itu anak, anu, sarang biasa ke budak. Rambu ian na dolo. Rambu dolo. Apa? Anu, pidoki. Eson na pakodomu. Apa? Neson dap koyong gereja lagi mu. Ya, bukan ni potole memang mau koyo, ke bener-bener tole masa ya, mau ada, mau ada, mau ada tole. Oh, penuh berita pas-pas, Bang. Sebenarnya aku terima kasih. Dia bisa na tu cewek bisa tu bagarta kali sisi artis bisa to. Indanna iya. Anak bulan aku tanah ra om indanna iya na. Lalu pukada miras sangan anakku ya indanna iya. Kata-kata dulu Soegi. Andai Soegi. Kayo. Oke. Udah kebiasaan menonton nanti. Sama, apa yang mau nih? Anu, alarm. Pan dia milik kino ini nak. Dolo milik nak. Siapa nak milik? Aku pada lepek apa ya lah. Yang melu. Iya. Oh, salah mas. Story kan sama konsol. Jam 5 dah mana jadi? Milik kini tiap. Tahu kami rambu itu. Supaya rapi-rapi. Ini pengantinnya. Sama si, oh iya. Atau itu maraki-raki kayak gitu. Oh. Sama ni Pio Pastor. Tugas lu Skotlandia. Bangladesh. Iya tu kamerana, iya na digabungkan nasang iya. Dua kamera. Untuk lensa. Nah, lanjut 3 miliar deh, kuah. Mas lagi. Megianto Tandilino, kata-kata dulu. Torro bang apa ko sama totuammu mo? Torro bang apa ko migi? Torro ko nakande ko berarti. Lihat tau torro nganga. Merianti Kapa. Om Paul, kata-kata dulu. Aku tandai ma'kata-kata. Sedangkan ditanya, na tidak tahu. Bilang, "Ini itu sangat cewek yang sangat lo, nanti anak tandai." Udah kah? Ada kaya tuh, umbanna iya to iya. Umbanna itu. Lok tampan dolon. Veronica. Veronica. Yes, halo, selamat kata-kata dulu. Apa ya? Semangat buat cari cuan ya. Jangan pernah gengsi melakukan pekerjaan selagi itu halal. Oke? Oke. Oke, di kopi lagi. Lida Clara. Yes, selamat pagi. Itu saja ya. Kehabisan kata-kata. Kehabisan kata-kata. Selamat pagi, itu saja. Apa ku membahas apa enggak? Oh ya, Oh iya. Di situ kan, di luar kan nanti. Woi, sarapan, guys. Sini makan. Ibu di rumah. Benda-benda bang bukan kami. Di luar mako. Oh, Rida Clara. Kasih dulu. Ya, sini, sini kami. Nah, ya kalian yang merestui. Share ke lagi. Wah, tolong mau kila. Kau sadi dia satu gua deh kila lo apa. Eh, Paul, eh. Laksanakan tugas sesuai porsi masing-masing. Mang kamu tuh anu. Male makomi mai ya. Oh, nakete masapi bakola male mati nate apa namang kende. Oke. Oke. Nah, tak masa namang ka di dekorasi. Apa apa. Babira. Di mana ini bosku, di mana itu sangalla Tongkonan To Pangi. Di mana itu? Halo. Halo, guys. Kita dekat. Oke. Cantik mai. Iya. Iya, sih, ada kelihatan, iya. Woi. Iya. Lamban. Oke. Wah, ini bocil-bocil ma-TikTok, oke. Oke, nah, ini. Wih. Itu, mana, Kak? Aku coba ya. Mau saya coba ya? Oke. Jauh, jangko panja-panja. Wih. Terbalik. Masih berkabut. Bikin buat. Sayang, mantap. Ada. Apa? Wegi, wegi. Wegi. Iya. Mantap. Halo. Halo. Yang paroki. Iya. Pakai motor dulu. Udah pakai motor dulu. Oh, belum nina. Ini aku pakai. Oh iya, iya. Beli Marco. Kau malam kau mai. Iya. Mampu motor aku pakai motor. Tambai, tahan lamai dolo satu. Ya, oke, kita akhiri dulu sebentar ya. Nanti lanjut lagi. Oke.